Эрхэм хүндэт Казахстаны анд найз нөхөд та нартай Казах түмний хаврын баяр сар шинийн мэд хүргэж аз жаргал эрүүл энх Navruz kutlu olsun. Əziz və hörmətli Qazaxstanlı bacı və qardaşlarımız, sizləri qarşıdan gələn Novruz bayramı münasibətilə səmimi qəlbdən təbrik edirik. Novruz kutlu olsun. Dragi Kazahstanci, sretan vam Navraz, dan proljetnog ekvinocija. U novoj godini želim vam prije svega puno zdravlja, sreće, uspjeha i da vam bude prepuna smijeha, radosti i prekrasnih trenutaka s vašim bližnjima. Navruz kutlu olsun. Salam Қазақстан. Бүгінгі Novruz bayramыңыздармен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге, ішіңіздерге игілік, ұзын өмір, шын денсаулық қалаймын. Navruz мереке құтты болсын. Дорогие казахстанцы, поздравляю вас с праздником Наурыз. Желаю счастья, здоровья и процветания всему Казахстану. Наурыз кутlu olsun.